Pamèyarsa Radio Republik Indonesia bhâdhi ngatorraghi bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, èbâca'aghi Ferdian Jaya Purnama. Kabhâr sè langkong parlo sa'at mangkèn èngghi ka'dinto. Dinas Perikanan Kabupaten Sampang maèmot dâ' sadhâjâ masarakat, khususèpon masarakat Sampang sè ghâdhuwân lalakon majâng kaangghuy èngghân adhâsarraghi dhâddhi peserta BPJS sopajâ kèngèng jaminan è nalèkana majâng ka tasè'. Mènorot Kabid Tangkap Dinas Perikanan Kabupaten Sampang, Siti Aisyah, BPJS Ketenagakerjaan ka'dinto mongghu dâ' masarakat sè ngastanè majâng ka tasè' bângèt parlo sabâb tingkat resikoèpon è tasè' kabilang tèngghi. Salaèn ka'dinto, sa'at-sa'at mangkèn kabâdâ'ân cuaca ta' mastè otabâ korang bersahabat. Mèla dâri ka'dinto, manabi ampon dhâddhi anggota BPJS otabâ perusahaan asuransi laènèpon, masarakat majâng bhâdhi kèngèng bhântowan otabâ santunan kecelakaan, kematian kantos jaminan arè towa. 16.800 per bulan bisa menjadi anggota BPJS Ketenagakerjaan. Ini sebenarnya bukan wajib, tapi dianjurkan oleh pemerintah. Oleh pemerintah mulai dari, sudah banyak, sudah ratusan orang yang masuk ini, masuk BPJS Ketenagakerjaan. Kami masih terus menyampaikan hal ini kepada nelayan agar nanti mereka sadar menjadi anggota BPJS Ketenagakerjaan. Saèngghâ dâri ka'dinto, para pamèyarsa, Siti Aisyah ngarep sopajâ masarakat majâng èngghâl adaftar dhâddhi peserta BPJS Ketenagakerjaan, sabâb hal ka'dinto bângèt amanfaataghi mongghu dâ' kalowargaèpon dhibi'. Saterrossèpon, arghâna bujâ ra'yat Kabupaten Sampang ètafsèr bhâdhi ngalamè kaongghâ'ân, salajân sareng sakonè'na parsadhiyâ'ân bujâ, asabâb sa'at mangkèn ghi' dâlem kabâdâ'ân mosèm ojhân, tor jhughân Kabid Budidaya tor jhughân Perikanan Dinas Kelautan tor jhughân Perikanan otabâèpon DKP Kabupaten Sampang, M. Mahfud, jhughân adhâbu, kantos bulân Februari 2023, stok bujâ ghâdhuwân masarakat kantos samangkèn korang dâri 5.000 ton bujâ. Mènorotèpon, hal ka'dinto èsabâbbhâghi masarakat sè ghâdhuwân tambâ' bujâ ghi' bellum aproduksi amarghâ sa'at mangkèn ghi' dâlem kabâdâ'ân mosèm ojhân. Pedagang-pedagang itu asal ada garamnya aja, sekarang kira kisaran 350.000 per sak. Saknya itu kira-kira isi 70 kiloan lah. Jadi kalau memang sampai bulan depan atau 2 bulan lagi ini belum, cuaca belum mendukung, artinya belum ke arah, oh, mungkin masih ada kemungkinan untuk naik lagi. Saèngghâ dâri ka'dinto sareng kabâdâ'ân akadhi ka'dinto, mènorot M. Mahfud, bujâ ra'yat kualitas KW kaangghuy sa'at mangkèn ta' dhâddhi masalah otabâ dhâddhi sarat patèn sareng masarakat sè bhâdhi ngobângè otabâ kabâdâ'ân bujâ sa'at mangkèn atambâ sakonè'. Sè ka'dimma, kaangghuy arghâna bujâ sa'at mangkèn per stok sareng perratèpon 70 kilo, 350.000 rupiah sakiloèpon. Ngadhebbhi arè tellasan Idul Fitri 1444 Hijriyah, arghâ komoditi otabâ cem-macemma kabhutowan poko' è Pasar Sri Mangunan Sampang, Madhurâ kabilangèpon normal. Riyadi, staf perdagangan Diskoperindag Sampang adhâbu, kaongghâ'ân cem-macemmèpon arghâ kabhutowan poko' akadhiyâ bherrâs kabilang normal, èngghi ka'dinto namong ongghâ korang langkong 1.000 rupiah dhâri arghâ sabellunèpon. Sabâtara arghâèpon cabbhi sa'at mangkèn ampon 30.000 rupiah dhâri arghâ sabellunna 70.000 rupiah sakilona. Ya, kalau kenaikan dan penurunannya sekarang ini, Udah mekanisme pasar, Mas. Yang sementara belum turun-turun ini harganya beras medium, 10.500-an. Kenaikannya, kalau kenaikannya sementara ini memang 1 sampai 2% saja kenaikan dan penurunannya, Mas. Salaèn ka'dinto, para pamèyarsa, arghâ tellor jhughân ngalamè toron, èngghi ka'dinto dhâri arghâ 30.000 rupiah sakilona, sa'at mangkèn ampon 28.000 rupiah sakilona. Sabâtara manabi arghâna dhâghing, kantos samangkèn arghâèpon ghi' tettep 116.000 rupiah sakiloèpon. Pamèyarsa, saka'dinto bâr-kabhâr dhâlem bhâsa Madhurâ, produksi Radio Republik Indonesia Sumenep. Nyamana budhu. Budhu'na ghâjâ èngghi ka'dinto kapeddhit. Budhu'na kerbuy èngghi ka'dinto dil-gudil otabâ gudil. Budhu'na sapè èngghi ka'dinto empè' otabâ pè'-empè'. Budhu'na jhârân èngghi ka'dinto belluk. Budhu'na embi' èngghi ka'dinto kacempè. Budhu'na patè' èngghi ka'dinto rè'-kèrè' otabâ dhudhut. Budhu'na mothak èngghi ka'dinto monyong. Budhu'na kocèng èsebbhuttaghi èngghi ka'dinto cemmeng. Budhu'na ajâm èngghi ka'dinto tok-kotok otabâ pètè'. Budhu'na dârâ èngghi ka'dinto pejji. Budhu'na ètèk èngghi ka'dinto rè-merrè. Budhu'na ghâltè' èngghi ka'dinto carotcat. Tor budhu'na tèkos èsebbhuttaghi èngghi ka'dinto cendil. Budhu'na rengngè' èngghi ka'dinto la-antèng. Budhu'na jhângkrèk èngghi ka'dinto kabu'dul. Budhu'na bhâjâ èngghi ka'dinto bhâcokok. Budhu'na bârâkay èngghi ka'dinto bhânyabâ. Budhu'na mondhung èngghi ka'dinto mosèng. Budhu'na kata' dhâbâ'. Budhu'na cakalan èngghi ka'dinto panèt. Budhu'na bhândheng èngghi ka'dinto nènèr. Budhu'na kandhibâs èngghi ka'dinto ceplek. Budhu'na bâlâna' èngghi ka'dinto la-kala. Budhu'na parè èsebbhuttaghi èngghi ka'dinto katoka. Budhu'na bingkol èngghi ka'dinto kabân otabâ mon ghi' kènè' rèncèk. Budhu'na odhâng èngghi ka'dinto ghârâghu.